Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 557. Aji laga povitro kitab puribole tu First Raja khan, chapters 6 and 7. First Raja khan chapter 6. Solomon utu mondir banaise. Aru Israel laga bacha khan Egypt jaga pura ulai kena ahia laga 480 sal de enika hoise. Solomon Israel opor de chulai thakia laga 4 sal de Ziv mahina de, ji dusra mahina ase, titia tai utu Malik laga ghor banabo lagise. Aru utu ghor ji Raja Solomon utu Malik nimiti banaise, itu laga lamba asile 3 bar 20 hat, aru itu laga chaura asile 20 hat, aru itu laga ucha asile 30 hat. Breadth of the house, and 10 cubits was the breadth thereof before the house. Aru utu ghor laga mondir age veranda itu laga lamba asile 20 hat. Utu ghor laga chaura hisab te. Aru ghor age itu laga chaura asile 10 hat. Aru utu ghor nimite tai chunga uchala khan laga khirki banaise. Aru utu ghor laga bera te tai gol kuri kene kamra khan banaise. Utu bera khan ke gol kuri kene mondir aru puja jaga duita te lagabi. Aru tai gol kuri kene kamra khan banaise. Niche laga kamra 5 hat chaura asile. Majo laga asile 6 hat chaura, aru tisra asile 7 hat chaura. Kile koile bahar phine utu ghor laga bera te tai chutu chutu chenda khan gol kuri kena banaise. Titia utu khuri khan utu ghor laga bera khan te nalagibo. Aru utu ghor jitia itu banai asile, pathor khan ke tuyari kurise, itu ke tate anibo age. Itu pura utu ghor te eku bi martul nohoile, kuthar nohoile, luha laga kiba saman ke hunibo pa nai, jitia itu banai asile. Majo kamra laga dorja utu ghor laga daina phine asile. Aru itu khan gol siri khan pura uthi kene majo kamra te jaise. Aru majo pura ulai kene tisra te. Enika pura tai utu ghor banaise aru itu ke khotom kurise. Aru utu ghor ke khuri khan aru cedar laga tokta khan pura bon kurise. Aru itu piche tai pura ghor nimite kamra khan banaise. 5 hat ucha aru itu khan utu ghor te sita khuri khan pura lagise. Aru utu Malik laga khuta Solomon osor te ahise, koise, "Itu ghor hoile ji apuni banaise, apuni ami laga niyom khan te biraise koile, aru ami laga faisla khan cholaise koile, aru ami laga sob khuta khan manise koile, tate birabo nimite, titia ami nijor khuta apuni logote kuribo, ji ami apuni baba David osor te koise. Aru ami Israel laga bacha khan majo te thakibo, aru ami laga manu khan Israel ke nacharibo." Enika pura Solomon utu ghor banaise aru itu khotom kurise. Mondir bhitor laga saman khan. Aru tai utu ghor laga bera khan laga bhitor phine cedar tokta khan dise. Duita te bi utu ghor laga mati te aru bera khan laga jana te. Aru tai itu khan ke bhitor phine khuri pura bon kurise aru utu ghor laga mati ke fir tokta khan pura bon kurise. Aru tai utu ghor laga kinar khan ke 20 hat banaise, duita bi mati aru bera khan cedar tokta khan pura. Tai itu khan ke bhitor pura banaise, khara hobole jaga bi sob pura pobitro jaga bi. Aru itu utu ghor matlab itu age thakia mondir 40 hat lamba asile. Aru utu ghor bhitor laga cedar dhuribole jaga aru khulia phul khan pura noksa kuri kena ase. Sob cedar asile, tate pathor dikhia nai. Aru tai utu ghor bhitor te ucha jaga banaise, tate utu Malik laga kosom baksha rakhibo nimite. Aru utu ucha jaga laga age phine asile 20 hat lamba, aru 20 hat chaura, aru itu laga ucha asile 20 hat. Aru tai etu ke asol sona para bon kurise, aru enika para utu buja jaga ke bon kurise, ji cedar para asile. Enika para Solomon utu ghor ke asol sona para bon kurise. Aru tai utu ucha jaga age sona laga rusi khan para ekta bhag banaise. Aru utu pura ghor ke tai sona para bon kurise. Tai utu pura ghor ke khotom na kuria tok, utu pura buja jaga bi ji utu ucha jaga kinar te ase, tai sona para bon kurise. Aru utu ucha jaga te tai olive khuri laga duita pankha thakia juntu banaise, ekta ekta 10 hath ucha, aru ekta pankha thakia juntu laga ekta pankha asile 5 hath. Aru utu pankha thakia juntu laga dusra pankha asile 5 hath, ekta pankha laga ekdom kinar para dusra laga ekdom kinar tok 10 hath asile. Aru dusra pankha thakia juntu asile 10 hath. Duita pankha thakia juntu eki nap aru eki lamba asile. Aru tai utu pankha thakia juntu khan ke ghor bitor te bitor phine rakhise. Aru tai khan utu pankha thakia juntu khan laga pankha khan ke khuli kene rakhise. Titia utu laga ekta pankha ek phine bera ke chuise, aru dusra pankha thakia juntu laga pankha dusra bera ke chuise. Aru tai khan laga pankha khan ekjon dusra ke utu ghor laga majo te chuise. Aru tai utu pankha thakia juntu khan ke sona para bon kurise. Aru tai utu ghor laga pura bera ke gol kuri kena pankha thakia juntu khan aru palm ghas khan aru khulia phul khan laga noksa banaise, bitor te aru bahar te. Aru tai utu ghor laga mati ke sona para bon kurise, bitor te aru bahar te. Aru utu ucha jaga te ghusibo nimite tai olive ghas laga dorja khan banaise. Opor khuri aru kinar khuri khan utu bera laga panch bhag laga ek bhag asile. Duita dorja khan bi olive ghas laga asile. Aru tai etu khan opor te pankha thakia juntu khan aru palm ghas khan aru khulia phul khan laga noksa banaise. Aru etu khan ke sona para bon kurise. Aru utu pankha thakia juntu khan opor te sona bichaise aru utu palm ghas khan opor te. Enika pura tai utu mandir laga dorja nimite bi olive ghas laga khuri khan banaise. Utu bera laga char bhag laga ek bhag. Aru utu duita dorja khan asile fir ghas laga. Ekta dorja ke duita tokta bon kuribo pari ase, aru dusra dorja laga duita tokta bon kuribo pari ase. Aru tai etu khan opor te pankha thakia juntu aru palm ghas khan aru khulia phul khan laga noksa kurise. Aru etu khan ke noksa kam opor te sona para bon kurise. Aru tai bitor laga veranda ke katia pathor para tinta line thakia banaise. Aru cedar khuri laga ekta line. 4 sal laga sal te utu malik laga ghor laga niche pathor ke rakhise, Ziv mahina te. Aru 11 sal laga sal te, Bul mahina te, ji 8 mahina ase, utu ghor laga sob phine khotom hoise, aru etu ke chinika koise, utu sob hisab te. Enika pura tai etu banabole 7 sal loise. First Raja khan, chapter 7, Solomon laga raja laga ghor. Hoile bi Solomon 13 sal te nijor ghor banaise aru tai nijor pura ghor khotom kurise. Tai Lebanon jungle laga ghor bi banaise. Etu laga lamba asile 100 hath aru etu laga chaura 50 hath aru etu laga ucha 30 hath. Cedar khuri khan laga charta bhag khan opor te, utu khuri khan opor te cedar laga gunda khan asile. Aru utu gunda khan opor te etu ke cedar pura bon kurise. Ji 45 ta khuri khan opor te rakhise, ekta bhag te 15. Ekta phane tinta khuri khan ghuri kene khirki khan asile, aru tinta bhag te ujala, ulta ujala asile. Aru sob dorja khan aru dorja laga khuri khan laga nap charta phane eki asile, aru tinta phane ujala, ulta ujala asile. Aru tai khuri khan pura ekta veranda banaise. Etu laga lamba asile 50 hath aru etu laga chaura 30 hath. Aru utu veranda etu khan age asile, aru dusra khuri khan aru utu mosjid kunda etu khan age asile. Etu piche tai raja buhia jaga nimite ekta ucha jaga banaise, ji jaga te tai faisla kuribo, matlab faisla laga ucha jaga. Aru etu laga mati ek phini pura dusra tok cedar pura bon asile. Aru tai laga ghor ji jaga te tai thake, ucha jaga bhitor te alag ekta veranda asile, ji dusra nisina asile. Solomon Pharaoh laga chukri nimite bi ekta ghor banaise, jun ke tai maiki kuri kene loise, etu ucha jaga nisina. Etu khan sob dam thakia pathor khan laga asile, katia pathor khan laga nap hisab te, ara pura katia, bhitor te aru bahar te, matlab niche pura upor tok aru bahar phine enika asile, dangor veranda tok. Aru niche pathor khan dam thakia pathor khan asile, matlab dangor pathor khan, 10 hath laga pathor khan aru 8 hath laga pathor khan. Aru upor te dam thakia pathor khan asile, katia pathor khan laga nap pura, aru cedar khan. Aru utu dangor veranda ke gol kuri kene asile, katia pathor khan laga tinta bhag, aru cedar kunda laga ekta bhag. Duita nimite bi utu malik laga ghor laga veranda nimite, aru utu ghor laga veranda nimite. Huram laga kam. Aru Raja Solomon pataise aru Hiram ke Tyre pura ulai anise. Tai Naphtali jati pura ekta mota muri ja buri laga chokra asile, aru tai baba Tyre laga ekta manu asile, pitol te kam kuria. Aru tai dimag pura phorta asile, aru bujibo paria, aru pitol laga sob kam bhal pura kuribo pare. Aru tai Raja Solomon osor te ahise, aru tai laga sob kam kurise. Pitol laga duita khuri. Kile koile tai pitol laga duita khuri rakhise, ekta ekta 18 hath ucha, aru 12 hath laga ekta dagi, etu khan ekta ekta ke gol kurise. Aru tai gorom pitol pura duita chapiter banaise, utu khuri khan opor te rakhibo nimite. Ekta chapiter laga ucha asile 5 hath, aru dusra chapiter laga ucha asile 5 hath. Aru gold saman khan banaise, aru gold kuri kene mala khan utu chapiter khan nimite ji utu khuri khan opor te ase. Ekta chapiter nimite satta, aru dusra chapiter nimite satta. Aru tai utu khuri khan banaise, aru ekta gold saman ke gol kuri kene duita dagi opor te thakia utu chapiter khan ke bon kuribo nimite dalim khuti khan pura. Aru tai dusra chapiter nimite bi enika kurise. Aru utu chapiter khan ji utu khuri khan opor te asile, lily phul laga noksa pura bera banaise 4 hath. Aru duita khuri khan opor te thakia chapiter khan opor te bi dalim khuti khan asile, utu duita dagi laga majo te, aru gol pura line kuri kena dusra chapiter tok 200 dalim khuti khan asile. Aru tai utu khuri khan ke mondir laga veranda te rakhise. Aru tai dahina laga khuri ke rakhise, aru etu laga nam Jasin matise. Aru tai baya khuri rakhise, aru etu laga nam Boaz matise. Aru utu khuri khan opor te lily phul laga noksa asile. Eneka pura khuri khan laga kam khotom hoise. Pitol laga tanki. Aru tai gorom kuri kena ekta samundar banaise, ekta muk pura dusra tok 10 hath. Etu pura gol kuri asile. Aru etu laga ucha 5 hath. Aru 30 hath laga ekta dagi etu ke gol kuri kena asile. Aru etu laga muk niche etu ke gol kuri kena thuria jaga khan asile. Ek hath te 10ta. Utu samundar ke gol kuri kene, utu thuria jaga khan ke duita bhag ke khulibo pare, jetia etu ke khulibo. Etu 12ta guru khan opor te khara ase. Tinta uttar phane sai ase, aru tinta paschim phane sai ase, aru tinta dakshin phane sai ase, aru tinta purab phane sai ase. Aru utu samundar ke etu khan opor te rakhi kena ase, aru etu khan sob laga piche bhag bhitor phane ase. Aru etu 4 anguli mosto asile, aru etu laga muk ekta cup laga muk nisina banaise, lily phul khan laga noksa pora. Etu te 2000 gallon jabo pare. Pitol laga guru gari khan. Aru tai niche pitol laga 10ta jaga banaise. Ekta niche jaga laga lamba hoise 4 hath, aru etu 4 hath chaura asile, aru etu 3 hath ucha asile. Aru utu niche jaga laga kam enika asile. Etu khan laga bera asile, aru utu bera khan bichai kene rakhia tokta khan majo te asile. Aru utu bichai kene rakhia tokta khan majo te thakia bera khan opor te asile. Bhag janwar khan aru guru khan aru pankha thakia juntu khan. Aru utu niche jaga opor te ekta opor jaga asile. Aru utu bhag janwar aru guru khan logote milai kene pata la noksa banaise. Aru sob niche jaga te charta pitol laga gol jaga asile. Aru pitol laga thali khan, aru etu laga charta kinar te khuri khan asile. Utu khuri khan niche norom pitol laga khuri ulai kene ase, sob phini milai kene. Aru chapiter khan laga bitor te aru opor te etu laga muk asile 1 hath. Hoile bi etu laga muk niche phini noksa kuria nisina gol asile, 1 aru adha hath. Aru etu laga muk opor phini bi noksa thakia bera khan asile. Charta phini eki nap laga gol nohoi. Aru utu kinar khan niche charta gol jaga asile. Aru utu gol jaga khan logote lagi kene thakia khuri niche te lagi kena ase. Aru utu ekta ekta gol jaga laga ucha asile 1 hath aru adha hath. Aru utu jaga khan ghora gari laga jaga khan nisina ase. Etu khan laga jaga khuri khan aru jaga majo laga chenda aru etu khan laga gol aru etu khan majo te thakia khuri sob norom pitol laga ase. Aru niche bichai kene rakhia ekta ekta tokta khan laga charta niche khuri khan ase. Aru sob pura niche bi tokta bichai kene ase. Aru niche pura opor te 1 aru adha hath laga ekta gol tanki ase. Aru niche bichai kena rakhia tokta aru etu opor te thakia bera khan eki asile. Kele koile niche tokta khan laga thali te aru etu laga bera khan te tai pankha thakia juntu khan laga noksa banaise. Aru bhag janwar khan laga aru palm ghas khan laga sob laga bhag hisab te aru gol kuri kena dusra noksa khan. Enika pura tai 10ta niche jaga khan banaise. Utu sob eki ojon ase, eki nap aru eki nisina. Etu piche tai pitol laga 10ta chilimchi banaise. Ekta chilimchi te 40 gallon pani jabo. Aru sob chilimchi 4 hath asile, aru sob 10ta niche jaga laga ekta opor te ekta chilimchi rakhise. Aru tai utu ghor laga daina phine panchta niche jaga khan rakhise. Aru panch te utu ghor laga baya phine, aru tai utu samundar purab phine ghor laga daina te rakhise, dakshin laga ulta. Mondir laga saman khan chutu kuri kena jania ase. Aru Hiram banaise borton khan aru chimta khan aru chilimchi khan. Enika pura Hiram raja Solomon nimite utu Malik laga ghor laga sob kam kuri kena khotom kurise. Duita khuri khan aru utu duita khuri khan opor te thakia chapiter khan laga duita borton khan aru duita rusi mala khan, utu chapiter khan laga duita borton khan ke bon kuribo nimite ji utu khuri khan opor te ase. Aru utu duita rusi mala khan nimite 400 dalim guti khan, matlab ekta rusi mala kuri kena duita dagi laga dalim guti khan, utu chapiter khan laga duita borton khan ke bon kuribo nimite ji utu khuri khan opor te ase. Aru 10ta niche jaga khan aru utu niche jaga khan opor te thakia 10ta chilimchi khan. Aru ekta samundar aru samundar niche 12ta guru khan. Aru borton khan aru chimta khan aru chilimchi khan. Aru etu sob borton khan ji Hiram raja Solomon nimite utu Malik laga ghor nimite banaise, uchala pitol laga asile. Jordan laga bahar nathakia jaga te raja etu khan banaise, Succoth aru Zarthan majo te thakia norom mati te. Aru Solomon sob borton khan ke ujun kuribo charise, kile koile etu khan ekdom bishi asile. Pitol laga ujun bi jania nai. Aru Solomon utu sob borton khan banaise, ji utu Malik laga ghor nimite lagaise, lagi ase. Sona laga puja jaga aru sona laga table, ji upor te dikhabo ruti asile. Aru asol sona laga candle, dahina phene panchta, aru baya te panchta, ucha jaga osor te phul khan logote aru bati khan, aru sona laga chimta khan, aru chutu borton khan, aru phu kuria khan, aru chilimchi khan, aru chamus khan, aru asol sona laga chola khan, aru sona laga porda rusi khan duita nimite bi bitor ghor laga dorja khan nimite, utu sob pura pobitro jaga aru ghor laga dorja khan nimite, matlab utu mondir laga enika pura sob kam khotom hoise, ji Raja Solomon utu Malik laga ghor nimite banaise. Aru Solomon utu saman khan anise, ji tai baba David pobitro kurise, matlab chandi aru sona aru borton khan, tai etu khan utu Malik laga ghor te dhun rakhia jaga te rakhise. Ishwar pura ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru pobitro atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.